Yari naman kita no sa atong kalingawan Harana live ni Pirot sa Pirot Haranista diri sa atong channel. Magadulong naman kita sa inyo sa pila ka mga ambahano no bilang kalingawan ninyo no. Welcome kitang tanan no labi na gid ang atong mga pinalangga mga OFW dira sa nagkalain-lain nga nasyon. Mayong hapon lang ukon mayong aga lang dira sa inyo tanan-tanan. Yari ano no idulong ko na sa inyo ining isa ka ambahanon nga gid pang bahigit sa atong mga lugar no nga nagatigulo ini nga ang mga bagay-bagay kay isang nagligad no sa aton sa pang page la naga-programa kita pero kapila lang kay pasensya kamo kay medyo natrubulan ang aton nga tudlo no mo palang makahulag-hulag ti gamay. Okay now, ikadulong na konselyo ining isa kampano mga bagay-bagay. Nagkadako katulad sa tanong na nagapanubo subong sang prinsipyo kung hindi magsanto daw sa mga prutas na makahililo. Mga bagay subong sa huluyason makagalang yakin kung di mo lang tawo daw original git kung tulong-tulong gali ang taundan isa ka imitasyon. May mga bagay pakihugma, may mga talagsang supiro dalaga. Sa unang timpo, kung magpangasawa, malihal pagit sang kahoy, kag sang tubig maagwada. Mga bagay pag-alamigo bisan ano kahirap maabot gid ang disgusto kung mag-entertainan sang mga kutso-kutso magkabunga lamang sang hindi maayo. Ang mga bagay bilang pagpalamilya kung nakahilito tumanggit ka sadya sa tutay nga bagay kung hindi magintindihan ay tugtog katugtuban ang pagsunggudanay. May mga bagay angay sang gitara kung ang bagay di bakon kalawit-wit ikanta isang insakto pa ang imo nga nuta kung pamatian daw makatala ka. May mga bagay angay sang gitara kung ang bagay lipat kung kalawit-wit ikanta
bisanin sa tupa ang imong anuta kung pamatian daw makatalaka. Bisanin sa tupa ang imong anuta kung pamatian daw makatalaka. Okay no, namuyab to no, ang atong ambahanon naging pangabaygit sa atong mga tuturan, nag-artikulo, mga bagay-bagay no. Para gid to sa atong mga pinalangga ng mga OFW no. Pero karon lang po mga ano sinyo, mga shout out no. Yari anay no. Idulong naman naton ini sinyo no. Ini bag-o naton ini nga gindihon-dihon no. Nga ambahanon no. Pero nagatigulo man ini ambahanon. Isa ka ambahanon pero nagatigulo ambahanon. Para gid sa tanan-tanan. Okay, yari ang ambahanon ko nga nagatigulo ambahanon. Samtang ikaw buhay, kabuhi man ako, dilipat man sa hangin. Ang pag-alami ko, bahano ang mangintis tigo, ining ang bahano ang mangintis tigo sang pag-abyanay ka nga labing mahirap pananitito ka sa ibang nga puso. Dumdumon mo ako, dumdumon ko man ikaw bilang isa ka puso. Ang mga tinalang ambahanon kinpangabudlayan sa pagtihon-tihon ko'y sinusadun mangin mapalaron hindi pagkalimtan, hindi pagkalimtan. Ini ang bahanon kung ikaw dito na sa ibang nga nasyon hindi magkalimot sa tanan nga tion ang pagpangamuyo sa makagagahon itanong sa isip, itanong sa dukhan kagdagi puso kung ikaw titula sa ibang nga nasyon hindi makalimot sa tanan
Okay na, amo yato no, ang bago lang nato ini nga yung giho ng mga ambahano no. Yato galing ang mga ambahano no. Gina shout out kid naton dira o kung gina halad gid sa atong mga pinalangga nga mga OFW no. Dira sa pinagid sa kay Ma'am Mary Ricabar nga yara sa Florida no. Kag subong man sa kay Ma'am Health Chances no. Kag sa kay Ma'am Jima Moneva no. Kag sa kay Abyan Bubuitan no. Kag subong man sa kay Ma'am Emeline Pedregosa nga yara sa New York subong no. Mayong aga lang na sa inyo no. Kag malipayon lang pag ukon happy watching lang sa inyo na no. Labi na gid gali sa kay kwan lipatan nato na. Sa kay Abyan Fidel no Arabis no. Mayong hapon lang. Kag salamat gid sang imo nga gina-send diri sa amon. Okay? Antes na makitang padayon, mabato na kita sang pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Shout out sa kay Tio Giging kag Tia Janelle from John Ray de la Cruz. Mayong hapon tayo pero palihog play sang pa-play sa ambahano na ako ang namunit. Salamat tambal ni Elena Noes. Pa-shout out Reynaldo Diala Giging at Ebalie sa Ebale o Janet Ebale Nowen o Ebram Janry de la Cruz sa Bacong Negros Oriental. Tay perat patamyaw dyan sa akong tatay kag mga utod sa barangay Kanawili, Haniway, Iloilo. Ay, may ako na sa barangay Kanawili daw. Tatay Narsing kag sa tanan ko nga utod pa request ang kanta Mutya sang Kasakit. Salamat from Sniper Palos Jr. Tay perat mayong hapon lang sa inyo tanan tay perat pwede ka request kasakit ang ginbalos. Thank you from Albert Banyas. Mayong hapon tay perat pa shout out lang kami di gatan-aw subong sa imo live dire sa Antipolo Rizal kaupod sa akon Iloy nga si Diza kag mga pakaisa nga sila ng Sali kag Bembem sa bata ya nga si Maki. Happy watching na sa inyo from si shout out si Flordy TV. Oh. Happy lang. Happy Watching lang na sinyo tanan-tanan. Okay now. Yari no magadulong naman kita sa isa kambano maging pangabay gid sa aton nga mga kauturan no. O kon sa aton nga pinalangga nga viewer o kon follower no. Sa ining ambanon nga nagatigulo ako ang namunit. Okay para gid sa imo.
Okay na, kumiyad to no, ang ambahanon na nagatikulo, ako ang namunit no, bagay, mga antik na natin ng mga ambahanon no, 1978 pa na natin ng mga naging record dito sa Manila sa una. Kaya, ang ginipangabay nyo, sa Gyapon, idulong natin sa inyo. Yari pagid no, ang ginipangabay na ninyo ang ambahanon na nagatikulo, sinapagid natin na ang ambahay, na nagatikulo, ang mutya sang kasakyo. Para gid sa inyo. Tugalong sa buhat, ugaling malulit ka, galising, tagit puso. Ang atong pagamit, matutay na tiyon sa sakapiso. Nauna ilayon, diin lang matamkis ng aking panuhan. Labas ka kaayo sa panukuman, sa hinali lamang inopin kalimtan mo sa kasakit. Ako natikupan, bagay sinisulat, gisip-gisip kisipon sunobong tukod sa litrato. Ako't malimtan ko ang kaluiban mo, bilang ko na lang. Sa kadampo, pananglitam kong lang na istorya. Dilim ko na gusto na matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tinihong among ang nakilas. Sa pagkikusugo, bagay sining sulat, kisipon sunobong tukod sa litrato. Ako't malimtan ko ang kalugiban mo, bilang ko na lang. Isa kadampo, pananglitam ko lang na istorya. Dilim ko na gusto na matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tinihong among nakilas. Sa puso ko, gusto ko
sa tagi puso. Okay na, mo yato no, ng aton nga ambanon ng pangapaykit sa aton nga mga viewer no, kag mga follower no. Nagatigulo mutya sang kasakit. No? Kaga antes makita mo padayon no, sa mga pangapay ninyo nga mga ambanon no. Mapya pa naman na kita sang pila ka mga shout out gikan sa aton mga kauturan no. Tay Pirot, gandang hapon pa tamyo ako sa family ni Dick sa Ibahay Aklan at pa-request na rin ako sa kanta Ilonggo nga pulong. Maraming salamat. God bless. Sa ni Jimar Piano. Hello Tatay Pirot, shout out bayo hapon sa tanan watching from Saudi. Ay si Ma'am Sel Alps, happy watching. Happy watching lang. Happy watching sa kay Erom Maria YT. Happy watching sa kay Inday Lisel. Thank you sa sponsor nga load. Nangayo ako. Ma'am, shout out ni Gibo bago pa gamata. Amal ni Janre de la Cruz. Mayad nga hapon tayo Pirot lihog ko tamiyaw sa tatay ko si Ding kag nanay Badal sa Igliliko, San Joaquin, Iloilo. Salamat gid from Rolabet Channel. Sakto ba? Rolabet Channel. Happy watching. Tuntong lang ako. Request dong Pirot mabugnaw ang talon from Orly Villarreal. Okay, karon. Tay Pirot yung hapon pa shout out family Bernadrio sa Silay City, Negros Occidental from sa kay Aidan Yer Bernardillo. Kapit lang ko. Happy watching sa kay Ma'am Gemma Moneva. Yung hapon tatay Pirot late ako tao may gin obra abi ako request ko o tay uhaw hambal ni no Joselito Villarde. Happy watching. Okay no. Ang yari kali no, ang ginpangabay ninyo ang banon. Ngayon nga nagatigulo sino to kaya mga bay sa sining ang banon, ang kasakit ang balos no. Yari no para gid sa inyo. Paglupad lamang sang taho, ginlimot mo kapusin tayo. Kasakit sa tabi puso kung kag nakahangtong sang kamatayo. Tanaw at tulukan ninyo ang lawas niya matatago. Tanaw at tulukan lang sa sulok sang dughan may sentimento. Bayaan mo ako kay Minos, kubos lamang sa imong panulo. Kung kalipay na buhos-buhos kasakit, galit ang mangin balos. Panasun ko sa pamumunan, kagkakasun na lang sa tughan. Piliton ko pagkakalimtan kung kinadilit sang kapalaran. Kung pintot diin ang kura,
rason na lang sa dukhan. Pilitin kong pagkakalimtan kung pinatilit sang kapalaran. Kung bintong ang pura, munisipyo din ang justisya. Yari ako nagakonsulta kung may napisok sa pag-iguma. Yari ako nagakonsulta kung may napisok sa paghigugma. Okay no? Ang ito no? Ang ambahanon, naging pangabaygit sa atong mga kapura no? Ang nagtigulo, kasakit ang balos. Ano gaya ko? Pag inapong gini pangabayda? Ang tumabida? Nalipat ako mo? Paliugang ko lang tao na ati sa pan? Mga ano itong gini pangabay nila ang ambahanon? Ano to? Mabugnaw ang talon. Kag ano to? Okay na, yari pagid no, ang ginapangabay ng ambanon ining mabugnaw ang talo no. Para gid sa imo. Mabugnawang taong oras kahapon na ang silak sa adlaw daw pili kita ang dahon sa kahoy kung huyok-huyok pinapilang ulang
Okay, no? May ito, no? Ang inyong maging pagkabal, yarara, dulong na natin sa inyo, no? Antes galista, no? Mga patol, mga pikta na sa mga shoutout, no? Kaya mapaway-way naman na ito. Pasensya, git ka mo po. Doon nagpan yung mga tulong na to, no? Ako din silang gem ako. Okay. Ayad do ko no kamot mo. Wala, pagitman pa ito, makahulag-hulag ron na, lain sa naglikat ng inikit kahulag. Okay, no? Shoutout na kita. Mayong hapon tayo pero tami ako ang akong pamilya sumugat sa Tampalon, Kabangkalan, Negros Occidental diri sa Davao City. Ako asawa nga si Lorna Capote from Timoteo sumugat. Happy watching sa kay Tuto Alvia ngayong hapon. Thank you Tay Pirot sing pagkanta sing request ko always keep safe. Thank you. Shout out sa kay John Ray de la Cruz. Happy watching. Nabi ko na yun na usad dyan. Di nabi ko na yung magad ko ba? Hello Tay Pirot mayong hapon sa imo halin sa kay Moto Dax. Pareho gina ninyong apelido, no? De la Cruz. Lugar sang genre mo. Umagat ko tiya to subong sa Manila, sa genre, no? Ay, mayong hapon ng dala, no? Kung nagalantaw si genre. Request Eclipse Tay from Rainier Bernardino of Taiwan. Thanks for power. Tay Pirot pwede request barumbado kag druga. Salamat from Ramsky Gaming and TikToks. Happy watching. Tagaraw ko daw medyo kung may pagpata, kung may time, no? Okay na. Okay, dali-dali. Ang tanong ni para na mo ang paano madulong na itong sinyo. Yari kali, no? Ang naging pangabay na no, ano to, Ilonggo pulong. Pulong na Ilonggo. Matindas na pinili aking katanong sa isla sang panay ang pintugalan piling ko na puling na akong namahan ito ba kung buhi akong kauluhan diriku pagawin ang palagyatan sa mga pinalaki sining pahanan ang atong liwahin nagasalong-salong sa linaw sang tulong sa ibahan na nasyon dapat dasal ilo-ilo isang pag-ibig sa ambahalong Ilonggo pilit mong napulong tagnangin sagrado dili pagsikwaya pisang di ka magkanto tulong na Ilonggo sa imanay magkapango dapat palang katandang sugat sa Iloilo isang maagilang sa ambahalong Ilonggo bilidong na pulong kagnang sagrado pagsikwaya pisang diin ka magkanto kalambanan karoon sa pinihin tubo tulong na Ilonggo pinapakamubo apang pinagin sinong ang pahanong tulong Ilonggo sa imanay makapangon pangkin natin
nanay magabang. Okay na, ito na ang inyong maging pangabay ng paano nga nag-artikulo, pulong nga Ilonggo. Yan na, dulot ko na sa inyo, yari pagit, no? Hindi pagit nga pangabay pagit ni sa akong apiano, ining ang bahanog nga nag-artikulo, uhaw, para agad sa inyo. Uhaw ako sa pagpalangga, gutom ako sa pag-alila, nabalang hinuno na magbiyak sa luyo ko, kalubong lang samsahan mo na napanas katulad sa asin. Sa diin lang ang nakitang ilang pag-insaligan. Sa tinda ang kalipay, tawas mo na lumabay, kalubong sa pagsalit ko sa hinaling di lamang isikway mo. Ginahulang sa pagbalik mo sa akin, kung sa diin ka man karoon, damdaman ang dahil iyon, ang dughan ko pinahuhaw, ikaw lamang ang dahulan sa pagbalik sa akin, kung sa diin ka man karoon, damdaman ang dahil iyon, ang dughan ko Okay, no? Ito no, hanggang pangabay ninyo ang bahano, no? Okay, yara na, natulong ko sa inyo. Ito sa mga kita karamang tulot, yari naman ang pila ko mga shout out sa ating mga kauturan. Salamat Tatay Pirot sa pagkanta sang request ko. God bless sa inyo tananabal ni ng Jemar Piano. Takmi ako gali ang akon hinablos na si AJ Lentoco. Salamat gid sa pagbasa hamal ni Sir Timoteo Sumugat. Thank you gid Tatay Pirot. God bless gid sa YouTube program hamal ni Joselito Villarde. Thank you, again. Okay, no? Yari, no? Ay, ginapangabay gini ning eclipse pa yung medyo na lipat ko kakiko. Sige lang. Kung wala karamang sige. Ito ko sa inyo, ining ang bahan ng mga nag-artikulo, eclipse.
na mahilig sa bulo barkada. Mabuyo na galing sa higala, madalas sa pati ang pagmaliwanag. Ang makalulukoy din sa tanan, si nanay, si tatay sa puloy-an, nagasala sa sarang mautanan. Kay sinunoy inakulang ang allowance. Naikat ang isa kapulan, napauli si Inday sa puloy-an. Nanay, tatay, problema hagit ini. Kay sinunoy hindi kutas ang babae. Lumipas ang sa kasimana, sinunoy naman nagtelegrama. Nanay, tatay, kani kamo insigida. Kay si Inday nag-ilong sa luyuna, kanunsang pagtinuhat ni tatay, para lang kay Nunoy kag Inday. Sa handom nga matatapos ang kurso, kapaslawan ang naging kapatid. Kanukong pagkinuha ni tatay, para lang kay Nunoy kag Inday. Sa handong nga mapatapos ang kurso, kapaslawan ang nangihing kapayo. Katahong tulog sa kulang, nga nagkasipan ang sasiglanan. Tingali lang nga kuntap ang pagsiga, kay kinlamon sang swapang nga pagkunawa. Kay kinlamon sang swapang nga pagkunawa. Kay kinlamon sang swapang nga pagkunawa. Okay na, mula ito na ang bahanon na nagatigulo, eclipse, naging pangabaygin sa atong mga kauturan. No? Pila na ito kang tama. Ha? Sa plan, ano gaya dahil pangabay na? Nagtuwag nalipat ako mo.
Nalipat ako sa ilang mga kanta mo, karoon na ako di. At least, ano pa kayo dahil yung pangbayda? Pero, kasakit ang balos tapos Tapos Mutya na. sang kasakit. Tapos na. Asa uli-uli ka nga yung pangbayda na nagkakuha ng comment. Ikaw. Tuway raman. Why? Barumbado, droga. Sige. Tutulong lang sa inyo. Ini gali, no? Bilang pangatapusan lang yun, balido kakanta, no? Pero kasi pang makita sa natin, no? Yari gali, no? Ang ginapangabay ninyo, nagatigulo, balong-balong. Sa kalibutan, lunsay ng kagusto ang akong nakuman. Sari-sari na bisyo ang akong nasugnan, sa isang pagbabayo sa akong sinanay si tatay na sako. Ang ilang gusto amo ang pinapalabi. Halos adlaw-adlaw masungsong ng pagbiyahe, ang ila pagbalangga walang ko mapatyagi. Diri ka natuhan ko ang isip, sinihan kagkitahan ang ginabalik-balik ko. May makato sa diskuhan kung sa mga amigo, pilikid mapaiwan ang pagkabarupado. Pati na ang pagtuon kong ipasipan, ay ang tulak-tulak ko sa sinihang kakitahan. Labi na kumakita ko ang hublas na larawan, daw diligid mapanas sa akong panungkuhan. Sang ako ang hantong na nalakati, inutuan sang luha sa kababayi. Wala di makasalan ang akong mga diskarte, kaya't iya mga English, hindi ako intindi. Diri ka natulid ko ang tangan, na ang pag-ispila hindi dapat pasipatan. Kay ang kinakalang manggagsang kabataan, kay hiyas nga bahagi labaw pa sa ulawan. Sa karon ako na ang nasaktan, na ako man lang kayo
kasipag kay ang pinaalam manggagsang kabataan ay liyas nga ba ang labaw pa sa tulawan ay ang pinaalam manggagsang kabataan ay liyas nga ba ang labaw pa sa bulawan. Okay na? Amuyat to no, ang pangabay ninyo, yan ano, nagtulong ko no. Dari pa ito bilang katapusan sa inyong pagpangabay, inyong ambahan ng mga artikulo, droga. Kung sa bagay, iyan isang mga anak ng mga ambahan ng tayo. Ikatulong ko para dito sa inyo. Sa television mapahayang among sarating kupusay patyang ay kagitnapanan amo na parang nag-ausok apang man natin mapasok atong gobyerno anhon lang ang isang ating gobyerno kaysa nawa yung hirang Pilipino hindi matula ang mga pisyo paghalit sa pariho tuka mariwana ka siya po mga tao User, snapshot Ulo, kinaninyo Ang buhay Na hindi mayo Kapag ito natin pasalamatan Mga lahat sa kasubuan Isang limitado ang kahintawan Walang kahiyan sa kapagdanan Anhong lang isang atong gobyerno Kaysa nawa yung hirang Pilipino Hindi nagtula ang mga pisyo Halit sa pariho Kawang halik sa mga tao
Okay no? Nabuyan to no, bilang mga tapusan natin ng banon ni dulot sa inyo no. Kaga diri na lang aray kita kutob no. Tubtob naman sa sunod nga Domingo. Madamog na salamat kag mayong hapon sa inyo tanan o kung mayong gabi man o kung mayong agaman dira sa nagkalain-lain ng mga nasyon no. Mayong hapon lang o kung mayong agalan sa inyo tanan. Okay? Diri lang kita aray kutob. Bye-bye.